ntsi. Hadjivuriza oharimwa ze ntsi handisa Iraki. Handisa ze ntsi za Iraki, za Jordan, za Palestine, handisa hula. Shetwani haroha handisa harimwa mdji wambwao Kufa na izo pia Iraq. Shetwani hafanyadje? Hawambia, إني إليكم أمين. Hamba mi mndru mwaminifu, nasoma ye dini, no warumwa wa Mungu, ne nabii yapvira, ne ze nabii zapvira, ne mara Mungu wapvira, oharimwa ze 10 siècles zapvira, halafu risomo ye dini, risomo ze utukufu ne ilmu. Halafu wandru walo pvaha wadja wadiwaza utukufu, wadiwaza ye dini, wadiwaza ne ze ndrongoo izo. Halafu tsika hudja ndje nimlamweni, nimweshelezizeni ze ibada zaka waabudiwa ze tuku za wandru. Halafu ze ibada wandru waka ufanya harimwa ye dini. Shetwani ngwelezo wandru ngwafikiri ola mndru mndru wa Mungu. Hawambia ukana wandru wado hudja wesujudia e makaburi yanu. Wandru wado hudja wesujudia e makaburi yanu. Yao nde madhambi ya mwando yandiso fanyiwa duniani yaka utsongeza Mwenyezi Mungu yapvehe mtrume duniani. Iyo nde mba hindru ya mwando. C'est la cause, première chose dans ce bas monde, Mwenyezi Mungu yaka upveha mtrume duniani. Pvwaka nabii basi, kapvadjadoka mtrume yapvehwa harimwa communauté spéciale. Kapvadjakaya. Hauka wandru pia watsoka Waislamu. O wandru wakaya Waislamu. Pvwaka nabii wadweleze dini. Kapvadjaka madhambi yeke linu, kapvadjaka ndrongoo hama ndezi. Shetwani hadja ha créer. Hambia wandru ukana pvale makaburi yala yalo pvala, wola Yauka, sheleba iyo ngi harimwa suratu Nuhu, kama ngwandzo abuwe aya some, ngi harimwa suratu Nuhu. Wola Yauka, na Nasra, na Yaghutha, wala mawali wa Mungu, wakaura Mungu, halafu Waislamu, wambilwa wado mwabudia, wado enda wesujudia e makaburi yala. Wandru wado henda wewomba ze haja zahao, ho makaburi dju pvala. Wandru wado enda wetsaha ze haja, ho makaburini hula. Wenda wetsaha wala wandru kana mrinike djau, ye mwana nge mwade, ye mwana nge djau, na mridiriki. Shetwani hahundru ye trou yangamize wandru, warentsi ho abudia Mungu, wandiso abudia makaburi. Warentsi ho sujudia Mungu, wandiso usujudia makaburi. Wandru warentsi ho wamba Mungu karinike, wende wambiye mndru yahafa ukarinike. Shetwani ha dominer, harenge o wandru, hawashandje ze fikira, wandru wakauha wontsi pia. Harimwa 100%, basi ye 95%, hawashandje, wandru wandiso enda weabudiye makaburi yala, wenda weabudiya wola Yauka, na wola Nasra, na wandru mara Mungu, wao mashehi mawali, kwatsina ta dhambi. Sha ndo wandru ndo warenga ze fikira za shetwani wahenda. Subhanallah alazim. Baanda yapvo ye situation ibidi wapvehwa mtrume duniani. Udjo kahudja yerewa ndrongoo za loha Mungu, yadwerewa formation ne daika Djibril. Ketsuandza pvwake nabii simple, nabii basi, yairwa ndrongoo basi, yadje yandjiliwa ya ulwaya. Hauka ze nabii zo tsondjiliwa zi ulwaya. Waka hulwaya. Ketsubidi nabii yadje, hauka ngwadjo muwa yafe. Ngebidiyo mtrume, nabii, udjo ka harimwa sécurité, ni Mnyezi Mungu, yambiriliye, yamwendese, pvatsike mndru udjo shinda yamuwe, mpaka ye amri yisa itolwa ni Allah. Ngandzo mndru udjo nikiwa nvuu za utrume, Mnyezi Mungu hamba mwe Qur'an, وزادهم بسطة في العلم والجسم. Eka usa unikwa wo utrume, Mngu nguhuniko nvuu ya puissance, yahunike subira yindji, yahunike courage yindji, yahunike ilmu yindji. Apvo ngandzo mndru udjo kahendjeziwa puissance, sha itsike nabii basi, yadje yandjilwe dahoni ya ulwaya hama ndeze nabii, ngandzo mndru yanikiwa utrume, ili yanikiwa ilmu plus, yanikiwa force plus, yanikiwa jitihadi plus, yaridi yanikiwa subira plus, yaridi yapviriliwa ne malaika. Subhanallah. Izo Mnyezi Mungu hakaupveha e mtrume wa handani. Premier rasul. Premier messager. Yapvo ye nabii toujours sha ngunikiwa o utrume yakaye mtrume spécial. Premier messager. Nde mtrume wa handani duniani. Ndopvi mtrume Nuhu alayhi salam. Iyo nde mtrume wa handani yanikwa utrume, yehambwa Nuh alayhi salam. Mtrume Nuhu hanikwa ye mission. Ukana ngudjo yaharaze wandru watsiabudiye e makaburi yala. Ngudjo yawaziye watsiabudiye e makaburi yala. Mtrume Nuhu hadja handisa e mawaidha. Sha ika dur. Hauka wandru wasa warenge ze ndrongoo piya wamba kwana ushanje. Mtrume Nuhu hafufuwa bwe hata kapvatsi ukiri. Wasa wazoweya ngwabudiyo makaburi, ngwabudiya waharaya urandzi. Mtrume Nuhu hafufuwa, haeledza, haeledza hata jamais. Nde mana wambilwa ka Mtrume Nuhu hafanya maha mindji ya tabu, na tabu, na shida. Hweleza wandru dini. Haweleza hata wandru wabashiya tawa. Zinu sareleziwa ni mashehi. Mashehi wasa wareleza zakabati. Tawo tsidjo wangamiya. Bo Nuhu, pvanu ula tse kaseti. Amba she pvanu mi mtrume nere wandru ngonga. Amdjo monesa ni miujuza na miracle. Amba karutsa miujuza, zinu sareleziwa. Wanu, wandru waka pvanu wadjo abudiye makaburi yanu. Lazima riabudiye. Haizo waharaya. Shetwani harenge décret. Hamba, neze ndrongoo zinu bo Nuhu, kuna ushinda uzitowe duniani pvanu bo Nuhu. Ngazidjo baki hata mpaka ndo mwiso wahe dunia. Kuna ushinda uzitowe bo Nuhu. Fanya hata ndjamba kuna usilimisha wa ila uwararu. Shetwani hamba tsisa tsihantsi ye base duniani. Wandru waislamu niwakufurishe, wado abudiya makaburi, wesujudiya makaburi, wewomba ze dua na makaburi, wenda wetsaha ye waliya hafa ze haja zahawo, sha kwana utsaha Mungu. Hamba yinu sa tsihantsi objectif, mpaka tsiwatowe harumwa jahannama. Shetwani hamba hauka wo kwatsurambuwa. Wo ngwafikiriyo izila ndjema. Ngwafikiriyo ila ibada. Ngwafikiriyo pvala ila ibada. Ngwafikiriyo zila ndjema sha pvala sa tsiwangamiza. Shetwani hasarenge décret hamba kwana ushinda watowe hazi inu duniani. Subhanallah. Raha nidjendeleya bo watukufu. Mnyezi Mungu nasamihe makoko hatru. Mnyezi Mungu asamihe wababa hatru. Mwenyezi Mungu atsowasamihi babu zatru na baba zatru na makoko zatru. Imana ntrongo mauride iyo wakanazo. Na pvwa watru wanazo mpaka ndapvasa inu. Wo kwawende ho makaburini wenda waombeleya dua wola waliya hafa. No, ngwendo wafanya zila shetwani yahantsi ye base. Ngwendo waombe shekhi yawanike. Nda ila shetwani yapanga yahantsi, yakautsongeza pvwadje mtrume handani duniani. Subhanallah. Ngizo hata pvasa, eka hwende Ngazidja, ngodjo ziona. Hata Ndzuwani ngizo, hata Maore ngizo, hata Mwali ngizo. Ngodjo parisa wandru, ngwenda ho kaburini ha fulani, shekhi fulani, be kasendra mwombeleya dua shekhi. No. Pvale imani yahe asiona ari shekhi atsomva. Astaghfirullah al-azim. Ngaliya shetwani. Pvale watru wana imani uka ari shekhi ule afa, atsomva haja zahe. Ari shekhi ule afa, atsomwangaliya problème zahe. La hawla wala quwwata illa billah. Mtru asafa, asende mbele ya Mola Allah. Ule amtukufu mbele ya Allah. Ule afanya ntrongo nzuzuri. Ule ana utukufu. Be, atsouva shitru wewe jeje. Mtru afariki atsouva shitru jeje. Na mtru asa aregei mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haizo, ze ntrongo izo ngizo na wandru waloni izo hata pvasa. Ewe nikubali ngudjo tapara mwa djebofu ngizo. Yani kubali uka ze ntrongo izo ngizo. Mnyezi Mungu yawasamihi wazifanyao. Uka kwadjaka udjua. Wallahi wendji kwakodjua. Wadzadze wendji kwakodjua, wakofikiri pvale wasenda warenge baraka za shekhi tu, watru wakofikiri pvale wasenda warenge baraka za ule shekhi, be kwakodjua uka kayabidi mtru amombe mtru afa. Kakobidi mtru amombe mtru afa. Kedjaka ubidi mtru yatsahe haja na mtru yahafa. Iyo hata Ngazidja, ngizo. Misihiri mndru ngondo mahala ha kaburi fulani, mrenda amba ye mfu wola, hende pvo kaburi dju, bo fula, pvane mwana katsula mba hindru, ye mwana kadja hundra mdrume, ridiriki bo dahoni ngarita. Subhanallah, ngapvo wandru wakohenda hata pvo kaburi dju. Hata ngapvo wakuzingara le kaburi wadolila. Wazingara le kaburi wadolila, uka shekhi nidiriki, shekhi nidiriki, diriko wana. La ilaha illallah. Wallahi ngizo, c'est vrai. Kwela undra bwani muzisone, kamparo na ndrongo mandizo, wakenda, mtru asala mwale kaburi ngulilo. Asilila, asishemedza, asipara ye kaburi, nguparo ye wali ye shekhi yafa ka nidiriki. Shekhi nidiriki, yewe, ridiriki, banga sari mwahali, mwana kadja hundra mdrume, tsi djapvo haho, udje utawasali, Mungu yanike dja, la ilaha illa. Mtru yahafa, ngondo wamtsahe pvo kaburi dju hahe yaunike. E Mnyezi Mungu utsuhufa. الحي. الحي الذي لا يموت. Mnyezi Mungu ulo na moyo, utsidjoka hufa, kutsumpara. وتوكل على الحي، الحي. Tawakali uamini ye ulo na moyo utsidjoka hufa, bo mkana baraka, utsawe. وتوكل على الحي الذي لا يموت. Haizo, baada yapvo, ili rirohe yapvo rindjiye, rendelee, uka tsamba ngandzo ridjuwe ndro apvahe Ramadan, ridjuwe ze ndrongoo zinu, e namna e dini yakahudja, ne namna ze twabiya mbi zakahudja, ne namna e mitrume wakaupvehwa, e namna e mitrume wakahudja. Yapvo risa riwaswili e premier mtrume, tsamba Adamu ye nabii. Adamu nabii. Hakaherwa ndrongoo ni Mungu, haherwa ndrongoo piya, ebi. Sha yetsi rasulu, uka hapvehwa harumwa communauté, uka kapvadjaka wandru wa mafulani, wakaufanya mbi, yende yawaziye ze mbi zila. Sha mtrume Nuh, baada ya 10 siècles, baada ya 10 siècles, ndo pvwaroha shetwani yafanya ze twabiya zinu, yakauso wandru wandiso abudiya ye makaburi. Mwenyezi Mungu yapveha mtrume Nuhu, yadje, yende yaweleze. Mtrume Nuhu hafanya izo yafanya, maha na maha, haeleza, hafufuwa bwe hata ngodjo wandru warenge ntikadi watahe tswani kwatsa walisha, haweleza hata wamba kwatsu rantsi, owa amini 80 personnes, ye maha mtrume Nuhu yaenshi piya, hata yadje yafe, mtrume Nuhu haono tabu zindji, hata piya. Baada yapvo, wandru wadja, wala wadungu ukafiri wendeleya, wandru wadja wandisa ze twabiya mbi, eze ushamfu, eza zina, eza haramu, eza huo wana, eza he kaumu Luti, wanaume na wanaume, wanawashe na wanawashe, ze twabiya mbi shetwani wakati ula harenge nvu, pvo yawona ze ndrongoo zilo na nvu, handiso créer haina twabiya mbi, handiso créer haina ushamfu, shetwani nde yakaudja yandiso créer ze twabiya mbi, yandiso créer wo ushamfu, na nyi ngamdjuwao wakati mwambiya nizo ka bange, drogue, shetwani, wo nde mndru wa handani yatowa bange duniani. Shetwani nde mndru wa handani yatowa bange duniani, drogue. Tsimwambiya nizo uka, wakati shetwani yadungwa ho mbinguni, mbaba hatru Adamu yatolwa ho mbinguni, Adamu ze nguo yakayavaya zitolwa. Mbaba hatru Adamu, ze nguo yakayavaya hatolwazo, pvwarengwa mbawani, mbawani, mba feuille, hakaza harimwa wazi ya uso, habaziwa, ne ya dingo habaziwa. Basi, ze nguo zitolwa piya. Mwenyezi Mungu nde hamba, فبدت سوآتهما. Ze nguo Adamu yakayavaya za mbepvoni, na mdzadze hatru Hawa za mbepvoni wakawavaya, pvo wakubali shetwani yawahadaya, watolwa ze nguo zahawo, wakaudzubiswa harimwa e duniya, sha wasitiriwa e wazi, basi, ya usoni na dingoni, wasitiriwa basi. Basi Adamu habaliya mna wani. O wani ula yaubaliya yakaziwa yabaya, o wani uwo haubaliya udzuba hindri, pvoko o wani uwo udzubu harimwa mlima, itsongeza ye mani yawo, yokana mavushe, yaufanya marashi. Yaani yapvo ndo pvo kahandisa ye miri yaufanya ze marashi. Subhanallah al-azim. Allah, Allah. Ye marashi yalo duniani, ye parfum. Yanu yanukao yanu yalo duniani, udungisha ze parfum. Basi ye mani yadingo walwa yefanya ze marashi zila, ula wani mdzima, wakazwa Adamu pvo uso dju yabaye wazi yahe no dingoni, yaubala udzuba pvontsi, wo ndo wakahudja umeye, utsambale harimwa e duniya ye mani yawo yarohe ze qualité, wandru wadofanya ze parfum ze marashi zinu ripvahao, ridonuka. Uwo mna wani mdzima. Imagine eka mndru andja mbepvoni heho e marashi yalo yo. Oh la la la. Allah la la la. Imagine ye qualité ya marashi ilo mbepvoni. Eka pvanu e marashi mahodari yalo Farantsa Paris. Udungo ishiya ukale parfum de Paris. Oh, parfum de Paris très fort. Udungo ishiya marashi yanu ya Marekani, yanu marashi ya Brésil, yanu marashi ya Londres, yanu marashi ya Shiarabu. Eka ze qualité, yanu marashi ya Shihindi, eka ze qualité za marashi zilo duniani ne ze parfum ne manukato. Manukato yalo duniani. Uwo mna wani mdzima, mna feuille de l'arbre. Harimwa, yautsi nde marashi ya mbepvoni, mna wani wa mri wa mbepvoni. Nde ya, la ilaha illa Allah. Badi mbepvoni ngapvo habari. Mwenyezi Mungu naritre mbepvoni, narambe amina. Allah. Mwenyezi Mungu naritre mbepvoni. Yautsi nde marashi ya mbepvoni, wo wani. Eba we marashi wayo yo unukaje. Eka mna wani, mna feuille yatsodunga Adamu sa pvontsi, hadja habaki, hadjaza ye mani yahe ze rifanyao ye marashi zinu, ze qualité za marashi piya tsoka udja he mna wani wa harimwa e duniya kamili. Eba pvo bo fundi, badi mbepvo unuka ndro, uwo ndo wani, uwo wani wa mri. Subhanallah. Haizo, wola mna haramu wa shetwani. Shile rendeleze habari, djohele wandru ze habari. Wola mna haramu wa shetwani. Wola wambwa shaitan al-la'in. Ola shetwani al-la'inu rajim, shetwani. Ye hafanyadje shetwani? Pvo yaka udzuba, ye hadzubisiwa Iraki, harimwa mdji wambwao Basra. Hayizo shetwani pvo yaka udzuba, hadzubisiwa za nvuu. Hauka kadjadzuba sa ndzima djao. She namna yavuriziwa, hapvehwa hama flèche yaka uzunguswa djao. Ili yapinisewa uhawani, Iblisa. Hatsovuriziwa, hakahenda hama flèche djao, yika uzungusiwa. Sha kadjadzubiswa djao, pa, kadwe ndzima. Sha hapvehwa dja, rrrr, leke lila. Shetwani namna yaka udzubisiwa. Shetwani katsatsudzubiswa sa ndzima, sha hazunguswa, ngona madaili. Ili mndru yende mdarani. Tsudjuwa ka ngamwelewa, mwanadamu kamra sende mdarani, asenda, ururururu, ili yaparse vertige, yatsidjuwe zo yafanyao. Ili yadiwaze yatsambe ngutsengeleho mbinguni ho tsena. Shetwani. Yeze laana yaninkiwa, katsatsovurizwa sa ndzima, sha haka ufanyilwa dja, rrrr, yaremwa ze tour, ili yake mdarani. Yadiwaze izo mémoire, yadiwaze izo ezo yaka udjuwa. Ye ilmu ya dini yaka udjuwa ipvangulwa hwetswani. Pvoko haka uswali, haka ufanya ndjema. Haka yene malaika, lazima yahosiwa, yalavewe mémoire. Hayina ndrongo za kimungu yalavewa, yabaki ushetwani wahe. Hayizo, hapvendwa dja, hapvendwa dja, bwa. Basi ho dzuba, ola shetwani, subhanallah al-azim. Bahi shetwani hata yadjoka udzuba, Mwenyezi Mungu narauni. Shetwani. Basi direct pvo yadzuba, ye puissance halawa mahodjo. Hatowe nadjisi, hadjinyaliya kodjo. Halafu le kodjo la shetwani pvo ladzuba, ye puissance yahe ziungo za shetwani. Hauka shetwani haumbwa ha mndro, moro. Ye puissance, yiundre ha ye arudhwi, kayidja paro kana puissance ya madji hama nda yawo. Ye mvua, qualité. Kodjo lamba hindru ndrwadji, qualité. Halafu ye puissance yahe le kodjo la shetwani, litowa ye mani ya bange. Bange, drogue. Linu nde le kodjo la shetwani. Na mwishi mna ramwa shetwani uka hata le kodjo lahe wilo. Lo shetwani wilo. Le kodjo la shetwani. Ilo nde laka udja na bange duniani. Nde laka udja na drogue. Drogue duniani. Ye drogue inu vumbulwa wo. Hadha baulu shaitan. هذه المخدرات بول الشيطان، هذا بول الشيطان. Linde le kodjo la shetwani. Iyo nde mana pvoko, pvo yalitowa ye puissance ye mani yandiso roha. Yandiso roha yene yala, wala wadjoka udja walifanye cigarette wavure, wadjoka udja walitahani wafanye ye drogue ya poudre, piya idila ka uroha. Nde mana ka wandru wa bange, ika hupviri mahala hwisha levushe mndru sente bizarre, ndrongo pvoka tsi hama nda sisi. Ika hupviri mathala mweze escalier, wandru ngo pvontsi ngwavurao bange, mndru wona ishe ifuba, mndru shangaya. Levushe ilo puissance, hauka lande le kodjo la shetwani, lo puissance. Lande le kodjo la shetwani, lazima udjishangaze, uka bo fundi, ipvanu mndri unu, levushe puissance lila, lidjadje. Na pvanu rina mafuri yapva yevushe odeur tsi hama ndiyo. Ngasina ndrovi ye odeur normal. Ngasina miri piya normal. Pourquoi le bange bo fundi ka mndru ngupviro le djosi yo puissance? Hauka lande le kodjo la shetwani. Lazima like puissance. Subhanallah al-azim. La hawla wala quwwata illa billah. Uzisa wandru ngwadjo wambia. Uzisa wanadamu ngwadjo wambia ka bo fundi. Uzisa mndru yapvo. Hauka mndru djo hako harimwa ye bâtiment he. Ngawe septième étage. Ngapvo wandru wavurao bange harimwa tsi dji troisième étage. Ngolishi yo hula ulio. Wallahi lazim. Le puissance yanikiwa le kodjo la shetwani. Uzisa mndru yapvo ngapvo wadjo utapi pvale wanambie ka we. Ngawe harimwa étage septième. Ngwadja wandru ngwavurao le bange cinquième étage. Nyinyi mlo pvo mwandiso isha levushe. Oh là là. Wala watoto wandisa le mkaravashi la hawo ilo. Oh là là. Pvala nganyi mwandiso. Oh là là. Wasa wadja wala watoto. Oh là là. Yo kena puissance. Mwenyezi Mungu narihifadhwi. Naripveze rendelee vite fait haraka. Rendelee. Hayizo, yapvo risarelewa. Uka shetwani nde yadjana yo mkaravashi unu, yo nde mana pvoka lo puissance, yo mana pvoka hayini mndru yasa yalivura, ye matso, yo ukauha, yetsoka hama shetwani. Yetsoka hama shetwani, ka wasa walivuru, yapvo tsoka hama shetwani. Wo kwa konte mwanadamu, ze fikira zaho wakati ula shetwani, shetwani. Eka sa walivuru utsimtsengelee, utsimtsengelee. Hata mdzadze wahe ngudjo muwa, mdzadze wahe ngudjo mlaza na mndru, mdzadze wahe ngudjo mnyaliya, mdzadze wahe ngudjo mfanyao, e mwanamshe wahe ngudjo mfanyao, ngudjo tsindza, ngudjo uwa, hauka déjà hasati yale kodjo la shetwani. Pvala sa sunguha shetwani. Eka sa vuri le bange, pvala déjà hasa nge shetwani. Oui, inu stratégie ya Iblis, na harumwa Iblis ashintsi hindru. Ye mndru yaka ucréer le bange linu. Hotsotowa kodjo le kodjo la hili towe bange. Na harumwa shetwani shintsi hindru, imagine. Direct wotsorendeha mazetwani, vraiment. C'est vrai ou c'est pas vrai? Mwiso nikole undra. Eka nyi ndo ono wandru wasa wavura le bange. Ye matso ya unkudiha ze sura zi changer. Jamais. Mtsona ye shetwani swafi. Mwangalia ne tawe basa tale shetwani lahe witswani. Sa tale karvashi lahe. Na harumwa shetwani. Ndena mna ka upango wandru. Mwenyezi Mungu na rihifadhwi. Ya hifadhwi wana na ibaya, ya wahifadhwi wana na twabiya mbi. Mwenyezi Mungu na wahifadhwi wana na bange, ya wahifadhwi na ulevi, ba ulevi tsi hindru. Shetwani mna harumwa budja, shetwani tsi hindru. Fundi narendelee, bismillah, naripveze rendelee vite fait. Hayizo, yapvo sa tsiroha yapvo harumwa eno kutwa iyo. Sa tsiroha yapvo. Yapvo risarelewa enamna emitrume wahadja. Halafu emitrume wandiso hudja. Mtrume yeuka mahala hahe, ndaya yeshe. Pvo kapvadjuka mitrume wayili mdji mdzima. Sha nabii zo udjuwa zika zindji. Apvo risarelewa na zihabari. Harimwa emitrume piya Mungu yawapveya. Piya hatsunguwa cinq. Wanu hawanika daraja. Harimwa emitrume piya Mungu yawapveya, hatrenda hatsunguwa 25. Wanu hawanika daraja 25. Hawavumbua harimwa e Kur'ani. Ye Kur'ani ivumbua madzina ya 25. Ivumbua madzina ya 25. Ibrahima, wa Musa, wa Haruna, wa Dauda, wa Suleimana, wa Ayuba. Ivumbua 25. Harimwa e Kur'ani ivumbua 25 no. Ye madzina ya saya kadjavumbulwa harimwa e Kur'ani. Mwenyezi Mungu hamba, "فمنهم من لم نقصصهم عليك." Pvwa madzina karahwambiya bo mtrume. Be, pvwa mitrume wasa karahwambiya madzina yao. Haripvo hatukuza ye 25 hawaheza. Hayina mndru ngena daraja yahe. Harimwa ila 25, Mwenyezi Mungu hadja tsunguwa cinq. Hawanika daraja yo hambwa ulul azmi. Nde mitrume waona tabu, waona tabu, walona daraja nkuu tsena hosoni mwa Mungu harimwa mitrume piya. Wo hambwa ngwao cinq. Ulul azmi. Ye Kur'ani yahamba ulul azmi. Mwenyezi Mungu nde hamba. Wo uparwa ulul azmi. Mwandzo hayina mndru yandziye le kalima pvo yelewe. Ye Kur'ani yamba ulul azmi mina rusul. Nde mitrume waona baya, waona tabu, wakana azma ndziro, na décret ndziro, waona mashaka na tabu, Mungu yawaheza daraja, harimwa mitrume piya, wao nde maklasi. Wo watsanu.